Ah, iko dari Sipangka bana, Ketua Bamus di Sipangka kito pado malam kini, mangucapkan salamaik datang kapado Bapak Wali Nagari Pandam Gadang, Bapak Dewan DPRD Kabupaten Limo Puluh Kota, Bapak Khairul Lapid lah tibo pulo, kemudian Bapak Wendy Chandra, dan dunsanak-dunsanak Pancadu Gurau kasadonyo. Kami ateh namo Sipangka mangucapkan salamat datang kapado grup gurau kito pado malam kini. Mudah-mudahan indak sakali kito bagurau di siko, taulang nan ka tibo. Itu kecek baliau. Dan juo salamat datang dunsanak-dunsanak kami, Pancadu Gurau, pado dunsanak duduak di ateh onda, kantuak kok tibo, mungkin rancak ka dalam, ya, ka dalam tenda kito tampek duduak, mungkin tasadio. Ha, ya. Jadi, dunsanak-dunsanak kami, pancandu-candu gurau, ya, daripado kito duduak di ateh onda, kantuak kok tibo, beko dunsanak rancak ka dalam tenda kito, ado kurisi tampek duduak. Ha, tarimo kasih. Indang Kayu Tanam. Diagiah indang ida, kayu tanam lah kambiang, putra ampang luneda, wai marintanyo lala, putra ampang luneda, wai marintanyo. Bara bana nan kanduang, wai taguah iman lau-lau, kok batamu nan kanduang ka rusak jiwo lala, kok batamu nan kanduang ka rusak jiwo. Maminta indang neda, wai kayu tanam lah olanai, putra ampang luneda nan mamintanyo, samo marapek ka siko kasadonyo. Eh, parangai nan kanduang nan bujang ayam lah olanai, ka induak-induak neda, wai manyaleknyo, ka induak-induak nan kanduang, wai manyaleknyo. Beko panek dah kanduang duduak mancangkuang lah olanai, beko tabaliak uda wai ka balakang, beko tabaliak dah kanduang wai ka balakang. Di maniak nan kanduang ka dapek lansuang lah olanai, wai barabuik nan kanduang wai punyo urang, wai barabuik nan kanduang wai punyo urang. Ka kayu tanam nemak kandak dibari olanai, lai bagurau nemak ai samalam ko, lai bagurau nemak ai samalam ko. Lah jaleh indak didiak ai dalam ati olanai, anto janji ai amak babuek juo, anto janji, janji babuek juo. Pai kampuang guguak, ai guguak ka kayu tanam nan kanduang. Ujuang lah darek nemak kapalo rantau nemak. Ujuang lah darek neda kapalo rantau. Alah mamakai suluah di tangah malam, putra ampalu mangajo nan kanduang ka tarambau neda, mangajo nan kanduang wai ka tarambau. Ah, ya, ucapan Bagurau samalam suntuak dari Putra Batuang dan juo mangucapkan selamat datang kapado Apak Dewan kami nan lai hadir di siko dan kapado dunsanak-dunsanak kami. Putra Batuang mangucapkan selamat bagurau samalam suntuak, mudah-mudahan anak daro jo marapulai nan kito paiyo patidokan kito baraliakan pado sahari kini, mandapek kaluarga yang sakinah mawadah warahmah, kecek baliau. Lagu dipapanjang dek Putra Batuang. Abang si Linjun ne mak jo rombongannyo lah lalai. Nak bagurau ne mak samo didanga lalai. Nak bagurau ne mak samo didanga. Padekkan hati Pak Wandi, piciak talingo Pak Wali. Kok indak ka kayo ne mak colok batuka ne da. Kok indak ka kayo lalai colok batuka. Ai bialah amak kami balagu lah lalai, lai bagurau ne mak ai samalam ko. Lai bagurau ne mak samalam ko. Mancaliak elok ne mak ai tampang ka buek pai. Raso ka nampak ne mak ai tanggudio. Raso ka dapek ne kanduang tanggudio. Mamak dunsanak, dah lah panjang pulo ka indang kayu tanam. Kito puta lengkok baliang-baliang ka tukang panciang.